إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Kutamadidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala yemwe watisonkhanitsanso mu chigawo chino chakumasana pamene tikupitiliza programu yathu imeneyi. Madalitso ndi mtendere zipite kwa womaliza mwa atumiki yemwe ni Muhammad ibn Abdullah, akubanja lake, masahaba ake, komanso matabiina ndi matabaa tabiin pamodzi ndi asilamu amene anabwera pambuyo pa mibado itatu imene yolungama omwe akugwiritsa chiphunzitso chimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adachisiya. Komanso Allah tichitire chisoni ife amene tili mu nthawi ino tikuyesetsa kuti tiyende m'mapazi a anthu olungama amenewa ndi awonso amene ali kunja kwa malo ano komanso ndi malo ena aliwonsewo pano pa dziko lapansi. Allah wachitirenso chisoni kufikira pa omwe adzakhalenso akutsatira mapazi amenewa mpaka na tsiku la chiweruzo. Muchigawo chino timafuna tionepo nkhani yokhudza kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Choyambirira, munthu wina aliyense akuyenera kuzindikira kuti iyeyu sakupezeka pa dziko lapansi pano pa zifukwa zina zilizonsezo kupatulapo pa chifukwa chimodzi, ndipo amene anambweretsa pa dziko lapansi pano ndi mmodzinso yemwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo iyeyo Allah akadafuna mwina akadatipanga ifeyo kukhala zolengedwa zinazo posakhala anthu. Nkutheka kuti akanatha iyeyo Allah kutilenga inu ndine kukhala mwina nyama zakutchire, kapenanso akanatha kutipanga kumene kukhala miyala, kapenanso mwina akanatha kutipanga ifeyo kukhala chimodzi kuchokera muzolengedwa zake zomwe Allah yosada zichemerere, koma adatipanga kukhala mugulu la zolengedwa zake zimene iyeyo Allah wazichemerera pamene akuyankhula kuti laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, ndithudi tamulenga munthu muchilengedwe chabwino kwa basi. Sonyeza kuti munthu ndi cholengedwa chimene chili chabwino cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ifeyo pokhalanso anthu adatika muzolengedwa zake zimene zili zabwino, komanso ndikutika mugulu amene ali abwino. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti amene ali okhulupirira mwa ife komanso ndi amene ali ni maphunziro, Allah amawakweza madarajati, amawayika pa status ya pamwamba, kusonyeza kuti ifeyo pokhala anthu ndi chinthu chimene chili chabwino, komanso pokhala anthu ake okhulupirira ndi chimenenso chili chopambana kwambiri. Ndiye pa chifukwa ichi aliyense akuyenera kuti adzimutamanda Allah ndi kumamuyamika Allah, ndipo adzitalikitse ku ntchito zonse zimene zimamukwiyitsa iyeyo Allah. Ndiye inu ndi ineyo Allah akutifunsa mu Qur'an kuti هل أتى على الإنسان
hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kodi sipadali nthawi imene idamupeza munthu yomwe iyeyo munthuyo adali chinthu chimene chili chosadziwika, chosatchulidwa pakamwa. Ndithudi nthawi imeneyo idalipo. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, adatilenga tsopano. Pamene adatilenga tidabadwa kuchokera mwa mayi athu, la na'lam shay'a, tisakudziwa china chilichonse. Kama qala jalla dhikruhu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ndi Allah amene adakutulutsani mziberekero za makolo anu, za amayi anu, musakudziwa china chilichonse. Kusonyeza kuti inu ndine tinabadwa mutu mwathu mulibemo china chilichonse. Tinabadwa ifeyo tili pa chipembedzo chimene chili chompembedza Allah. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, kullu mauludin yuladu ala al-islam, wa fi lafdhin kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Aliyense mwana amabadwa ali pa Chisilamu. Kusonyeza kuti aliyense akamabadwa ngati ili foni, imakhala kuti foni iyo ndiyo sayikamo ma software ena aliwonse. Ngati ili memory card imeneyo mkatimo mulibemo china chilichonse. Amakhala munthu ali pa chipembedzo chompembedza Allah yekha basi. Ndiye pambuyo pake Allah amatipatsa mariziki. Warazaqana, amatipatsa mariziki, ndipo kuchokera mariziki amenewa ni maphunziro. Chifukwa maphunzironso ni mariziki. Walam yatrukuna hamala, koma sadatisiye pa dziko lapansi pa mwachibwana. Sanatisiye pano pa dziko lapansi mwachibwana. Kuti basi tinabadwa tilibe osazindikira china chilichonse, kenako ndikuyamba kuzindikira zinthu, kenako ndikumapatsidwa mariziki, basi pambuyo pake timwalira popandanso chilichonse kuchitika. Koma Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana lina'buduhu, anatilenga iyeyo kuti timutani, timpembedze iyeyo. Ngati mmene akuyankhulira, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sadalenge mtundu wa anthu komanso ndi ziwanda kupatula kuti cholinga cha zolengedwa ziwirizi ndi choti chidzipanga ibada. Fa maana al-ibada, tikamaliona tanthauzo la ibada, ndi kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Yani al-ibada hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-a'mali wal aqwal. Chilichonse chimene chimagwera mu zinthu zimene Allah amasangalala nazo komanso amachikonda, chimenecho ndi chimene chikutchedwa kuti ndi ibada. Kuchokera mu zimene ife timayankhula ngakhalenso mu zimene ife timachita. Ndiye Allah adatilenga kuti tipange zomwe zimamusangalatsa iyeyo komanso ndi zimene amazikonda. Sadatilenge ndi cholinga choti iye adzitifuna. Allah alibe nafe ntchito, koma ife namene timamutani, timamufuna iyeyo. Allah alibe nafe ntchito. Ndipo akutsindika mu Qur'an, la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Chilengedwe chakumwamba ndi dziko lapansi ndi chilengedwe chachikulu kwambiri kuposa chilengedwe cha munthu. Allah subhanahu wa ta'ala ifeyo pamaso pake sife kanthu iyayi, kupatulapo amene akuchita zimene Allah yamatani, amazikonda ndi kusangalala nazo. Chifukwa zilipo zolengedwa zina zomwe ni zikulu zimene zimamumvera Allah subhanahu wa ta'ala pa zimene Allah ayiwalamula. Angelo, pali angelo amene anyamula arshi ya Allah,
amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akuwasimba kunena kuti kutalika kwa makosi awo angelo amene wawa ndi mtunda wautali kwa basi. Ngati ndisakulakwitsa ndi mtunda umene ungauyende kwa zaka 700. Zaka 700. Ndipo mapazi awo angelo amenewa ali pansi pa dziko pa nthaka yomalizira yeniyeni. Zimenezi ndi zolengedwa za Allah zomwe la yaasuna Allah ma amarahum, sizimanyoza chimene Allah walamula ndipo zimachita malingana ndi mmene Allah walamulira. Koma zimenezo ndi zolengedwa zikuluzikulu, pamene inu ndi ineyo nditi zolengedwa tating'ono koma tokula mtima osati masewera. Choncho munthu azindikire kuti iyeyu kupezeka kwake pano pa dziko lapansi cholinga chake ni choti ampembedze Allah basi, afune asafune. Chifukwa Allah ali ndi zolengedwa zina zimene zimamtamanda iyeyo, zimene zimakhala zikulikweza dzina lake usana ndi usiku. Choncho ngati inu ndine sitimpembedza Allah mu ufumu wake sungapunguke, umulungu wake Allah sungapunguke ngakhale ndi pang'ono pomwe. Olo ngakhale inu ndine titapezeka kuti tikupembedza ena posakhala Allah mu ufumu wake, mu ulemerero wake, mu umulungu wake palibe chimene chingapunguke, kupatula kuti pamenepo timakhala kuti tadzivulaza tokha. Ndiye Allah Rabbul Izzati wal Jalal iyeyu anatilenga ndi cholinga choti tipange ibada, komanso adatitumizira mtumiki sallallahu alayhi wasallam amene cholinga chake chinali choti atiphunzitse ife mmene tingampembedzere Allah. Taonani Allah subhanahu wa ta'ala analipo iyeyo asanalenge china chilichonse. Adali Allah amene alilimo kukhala mulungu wa mphamvu zonse, wosadalira mu chilichonse, wosaopsezedwa chilichonse, wosaopsezedwa ndi wina aliyense. Adali Allah basi. Ndiye pambuyo pake adalenga cholembera ndikuchuza kunena kuti uktub, lemba. Ndipo cholembera chinafunsa kuti wamadha aktub, ndingalembe chani ya Rabbi? Ulembe kadari ya china chilichonse mpaka na kufikira tsiku la chiweruzo. Ndipo cholembera chinalemba zimenezi bi 50,000 sana qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Chidalemba china chilichonse muzaka zokwanira 50,000 asanalenge Allah kumwamba ndi dziko lapansi. Inu ndine tisanalengedwe. Munthu akanakhala kuti akuzindikira zimenezi sibweza atakhala mugulawo onyozera zimene Allah amalamula. Chifukwa Allah yakadafuna munthu imeneyi sakadapanga mukadari yake kuti inu mudzakhalepo mugula anthu. In fact akadakulengani niwe mwina kukhala chitumbuwa, basi anthu ndikukudyani, kukuphikani ndikukudyani. Kapena akadakulengani kukhala nkhuku yomwe kungotha masiku angapo eni yako iwetawo nkuigwira ndikuizinga. Koma Allah adakupangani niwe kukhala munthu. Koma pokhala munthupo sikuti adangokupangani kuti muzingokhala pa dunia pano mopanda cholinga. Wallahi tonse munomu tili ndi cholinga. Ndipo cholinga chathu ndi chimodzi. Cholinga chathu ndi kumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho sitingampembedze bwino Allah ngati Allah yo sitikumudziwa. Ndiye kayo amene amamudziwa Allah ndiye omwe amampembedza Allah. Ngati mmene Allah akuyankhulira kunena kuti innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ndithu amene amakhala ndi mantha ndi Allah, amene amampembedza molondola Allah yo kuchokera mwa akapolo wake ndi awo amene ali ndi maphunziro. Fal-ilmu huwa ma'rifatu Allahi wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam wa ma'rifatu dinil Islam bil adilla. Tsopano tikamakamba za maphunziro tikukamba kumudziwa Allah, kenako kumudziwa mtumiki wake, kenako ndikuchidziwa chipembedzo cha Allah
pogwiritsira ntchito umboni. Anthu ambiri tikafunsa kuti Allah ndi ndani, chimene amayankha iwo ndi choti Allah ndi amene adatilenga ife. Zimenezo sizokwanira, chifukwa nawonso akhristu amanena kuti Allah ndi amene adawalenga, mulungu ndi amene adawalenga, amatero. Pamenepo masiyana chani ndi akhristu? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Mukawafunsa iwowo kuti ndi ndani amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi chilichonse chimene chili muziwirizi, komanso amene amalipanga dzuwa ndi mwezi kuyenda mu njira zake zimene Allah adazipatsa, la yaqulunna Allah, iwo amayankha kuti ndi Allah. Koma tsopano ndi chifukwa chiyani ikakhala nkhani tsopano yopembedza sakumpembedza iyeyo, akuvomereza kuti amene wawayika pa dunia pano ndi Allah, koma Allah yo akawalamula iwo sakutani, sakuchita? Ndithudi tizindikire kunena kuti anthu ambiri samamudziwa Allah. Mayi amene mwasonkhana muno ndi achemwali amenenso muli muno, muzindikire kuti Allah subhanahu wa ta'ala iyeyo potilenga ifeyo ndithudi sadangotilenga kuti zimene yada apanga mu mphamvu zake potilenga ifeyo basi zimenezo ndikungokhala zopanda pake basi. Chifukwa alipo ambiri amene amayesa kuti kupezeka kwawo pano pa dunia ndiye kuti asangalale mmene angasangalaliremo pambuyo pake basi, akamwalira azathera pompo. Umoyo wa pa dziko lapansi suli choncho. Wallahi kunali anthu amene Allah adawapatsa mitendere yosiyana-siyana, koma ali kuti anthu amenewo anamwalira onse. Kunali akazi amene adali okongola kwambiri, lero lino ali kuti? Ali pansi pa nthaka. Amene ali wanzeru kuchokera mwa akapolo a Allah ndiye khayo amene amadziwa cholinga cha umoyo wake, azidziwa kumene akuchokera komanso azidziwa kumene akulowera. Pachifukwa icho tikamati Allah subhanahu wa ta'ala ndi woyambirira kuti timudziwe, ndi chifukwa cha kufunikira kwa iyeyo. Chinthu choyambirira kuchiphunzira ndi chimene chimakhala chofunikira, ndipo maphunziro amafunikira potengera ndi chimene mukuchiphunziracho. Munthu ukapita kumalo anyuwani, chinthu choyambirira kuchiphunzira chimakhala chani? Mwapita ku nyumba ya nyuwani ya chilendo, mukakhala kumeneko masiku ochepa, chinthu choyambirira chimakhala chani? Kuchiphunzira kuchokera kwa anthu amene akukhala kumalo amene. Ayi. Amakuonetsani malo anu ogona, kukuzani kuti apa pamene mudzitani mudzigona. Akatha pamenepo amabwera kuchimbudzi. Ndichoncho eti? Chifukwa chani akuyamba ndi malo ogona? Chifukwa inuyo mufika nthawi inake yoti mugone, mufune musafune. Komanso mufika nthawi yonena kuti mufune musafune, mufuna kupita kuchimbudzi. Amenewo ndi malo ofunikira, ndi amene amayamba kukuphunzira. Asanayambe kukuonetsani kumene kuli mzikiti, asanayambe kukuonetsani kumene kuli nsika, asanayambe kukuonetsani kumene inu mungamapite ukaona zoona-onazo. Chimene amayambirira kukuuzani ndi malo anu ogona, ndi malo opitira kuchimbudzi. Kenako abwere kuti mukafuna kuphika zakudya, kuphikira ndi uko. Zimenezo zakuchita chifukwa chani? Chifukwa chakufunikira kwa zinthu zimene akuuzanizo. Nanga mukuona bwanji Allah subhanahu wa ta'ala angangotikhazika pa dziko lapansi pano osatiuza chimene chili chofunikira kwa ife? Ndizosatheka.
Ndi Allah adatiuza chimene chili chofunikira kuti inuyo mukangopezeka kuti muli pa duniyapo, choyambirira inuyo chimene muzichita ndi kundipembedza ine basi. Zinazo zibwera pati pambuyo. Choyambirira muzinditani? Muzindipembedza ineyo. Choncho munthu adziwe kuti pamene akupezeka pa duniya pano akumpembedza Allah. Ndiye Allahyo ndi ndani? Chifukwa kungopezeka zoti sukudziwa izizi, ndiye kuti Allah sumpembedza moyenerera. Ngati mmene alili ena mugula ife amene amayankhula kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amapezeka pena paliponse. Eti mukawafunsa kuti Allah ali kuti, amanena kuti Allah amapezeka pena paliponse. Koma zimenezo ndizoona? Mulungu amapezeka kuti? Mulungu ali kuti? Ena nimukuseka ndeti ndi zimene mmayankhula kuti Allah amapezeka pena paliponse. Ndiye mumpembedza bwanji Allah ngati mukuti amapezeka pena paliponse? Mumpembedza Allah yemolondola? Chifukwa mukanena kuti Allah amapezeka paliponse, ndiye kuti ineyo ndikhoza kutenga madzi awa ndikuyamba kumapembedza. Ondifunsa akandifunsa nena kuti mkatimo muli ndani? Muli Allah. Nanga nditsutsa? Aitu. Kapena mwina ineyo ndingokhala chete chonchi, anthu akandifunsa ati nakuonani munakhala chete, natani mapemphera ni madzipempherera ndekha chifukwa mwa ineyo muli Allah. Kusonyeza kuti anthu ambiri Allah sakumudziwa. Ngati sakudziwa komwe kuli Allah, angampembedze Allah molondola? Ena mpaka nakumanena kuti Allah alipo koma palibe kumene amapezekera. Akuti Allah alipo koma simukakampeze kwina kulikonseko. Allahu mawjudun bila makan. Allah alipo koma alibe kopezekera. Pamene ponda kutanthauza chani? Kusonyeza kuti Mulungu wawo palibe ka. Koma Mulungu wathu choyambirira amene ali Allah subhanahu wa ta'ala, choyambirira chimene munthu akuyeneka kuchidziwa chokhudza Allah ndi choti Allahyo alipo ndipo ali pamwamba pa china chilichonse. Choyambirira chikhale chimenecho. Allah mawjudun, alipo, ndipo iyeyo ali ala arshihi, pa arshi yake yomwe ili fauqa sab'i samawatin, imene ili pamwamba pa mitambo 7. Ndizomvetsa chisoni kuti uyo amene amanena kuti Allah amapezeka pena paliponse, kapena uyo amene amanena kuti Allah samapezeka kwina kulikonse, ndizomvetsa chisoni kuti iyeyo amakhulupirira zotani za nkhani ya ulendo wa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama kuchoka ku Makka ndikafika ku Jerusalem, ndikuchoka ku Jerusalem ndikumapita kwa Allah. Allah adamuitana mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam mu ulendo umene umachita kuti chani? Al-Sira wal Mi'raj. Al-Sira ndi ulendo wochoka ku Makka kukafika ku Baitul Maqdis. Wal Mi'raj ndi ulendo wochoka ku Baitul Maqdis kukafika kuti? Kumwamba. Aliyense mugula Asilamu zimene zamavomereza kupatula hapo amene mitu yawo simagwira. Aliyense mwa Asilamu amavomereza kuti mtumiki adapita kwa Allah kukatenga chani? Swala. Santhu matero. Ndipo amadutsa mitambo, anadutsa mitambo 7. Mtambo yama anakumana ndi mtumiki wake kuti mtambo wachiwiri choncho mpaka kufikira pa mtambo wa namba 7. Ndiye atafika pa Sidratil Muntaha, Jibril anamusira pamenepo kwinako mtumiki adapitirira yekha. Kumene kwa makayankhulana ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye ngati Allah amapezeka pena paliponse, bwanji samakakumana naye kwina kulikonseko mtumiki yosapita kumwambako? Bwanji samakakumana naye kwina kulikonseko koma chifukwa chani anakafika kumwamba? Ndife yoti Allah kumene ali nkumeneko. Ndiye Msilamu kungokhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala alipodi koma amapezeka pena paliponse. Iweyo ngati ukutsindika zimenezi mokhulupiriradi, basi iweyo siwe Msilamu. Chisilamu chako chatani? Zimenezi zizi zikutsutsana ndi Qur'an. Amene watsutsana ndi Qur'an amene ndi kafir. Chifukwa Allah akufunsa funso mu sura Al-Mulk, Aamintum
kodi mukudziona kukhala wotetezeka kuti man fi samai, yemwe ali pamwamba, an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur, kuti sangapangitse nthakayi kukumezani nuyo pambuyo poti yagwedera mwadzidzidzi. Chivomerezi, Allah kubweretsa chivomerezi, nthaka nikunjenjemera ndikukumezani nuyo. Amene angapangitse zimene zali kumwambayo ndani? Ngelo? Ngelo alibe mphamvu imene. Olo atumiki amene ali kumwambayo mphamvu zimene zalibe. Koma ndi Allah subhanahu wa ta'ala yemwe ali pamwamba patu, ali pamwamba pa ngelo, ali pamwamba pa arsh, ndi amene angakhale ndi mphamvu, ndi amene ali ndi mphamvu, ndi amene adzakhale ndi mphamvu yopangitsa dzikoli kugwedera. Ndiye ngati Allah akuyankhula zimenezi kudzinena yekha kuti man fi samai, iwe ndio kanena kuti Allah sali kumwamba koma ali pena paliponse, ukutsutsana ndi nda? Ukutsutsana ndi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ali pamwamba pa china chilichonse ndipo amadziwa. Wa ilmuhu fi kulli makan, uzindikiri wake ndiye uli pena paliponse. Uzindikiri wa ndani? Wa Allah. Inuyo mayi olo mutakhala kuti muli mundima muja, ndiye mukupanga zonyasa zimene mungaziganizirezo mundimamo, Allah akukuta nini? Akukuonani. Sakufunikira kuti akhalenso mundima momwemo iye. Iye Allah akukuonani. Iye ndi basirun, ndi woona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, kodi munthu yosakudziwa kuti Allah amaona? Inna Allah basirun bil ibad, nditudi Allah aliona pa zimene akapolo akakuchita. So kuzindikira kwa Allah sikuzindikira kumene kukuchita kufunikira kuti Allah yakhale pomwepo ndi azidziwa kuti kapolo anga akupanga izi. Iyeyo amadziwa ngakhala ali kuti? Ali kutali, ali pamwamba pa mitambo 7. Amene ndi Allah amene timampembedza ife. Sife anthu amene timamukayikira Allah kumaona ngati Allah sangatimve ndi kumapita kumanda ndi kumakapempha agogo amene agona kumeneko. Ambuje watu mwakuti. Muchiyawo kaya matero sindikudziwa. Koma alipo ena anthu amene amati akamapempha, amapempha ndithu omwalira. Ndikumanena kuti omwalira amene wakatifikitsira maduwa kwa Allah, ndikumampanga Allah kuti sangamve zimene wakutani akupempha. Tangoganizani, munthu amene azikazitcha kuti ni Islamu, pamene Allah wazitchula kunena wa huwa samii, iye ndi wakumva, ndi amamva chani ngati akukanika kumva maduwa athu? Amamva cha? Pamene pa kumupungula Allah, sakumudziwa Allah. Silamu akhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ngakhale ali pamwamba pa china chilichonse, zimene zimachitika pa dunia pano komanso kumwamba sizimamponya. Iye palibe chimene chimamutani? Chimamponya. Taonani Allah subhanahu wa ta'ala kuchallenge kunena kuti palibe tsamba limene limagwa mu mtengo illa ya'lamuha, kupatula kuti amalitani? Amalidziwa. Inuyo olo mutaphunzira chotani mayi, simungadziwe masamba mtengo wagwafa umene uli kwanu umene amagwera. Kuwawerenga onse mutopa. Koma Allah amadziwa mtengo wina uliwonse, tsamba lililonse limene lagwa pa mtengo umene amalidziwa. Chifukwa silingagwe tsambalo kupatulapo biidhnihi, muchilamulo cha yeyo Allah. Allah amene feyo timampembedza ndi uti? Ndi ameneyo wodziwa china chilichonse, ngakhale ali nafe kutali kwambiri. Koma wachalenja kuti yeyo ngakhale ali kutali ali nafe pafupi. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.